Adishatz a totis! Auei que vam trabalhar sus la multiplicacion, ua prumèra vidèo sus la multiplicacion per ua chifra. Las basas que son tostemps importantas, qu'ei nivèu primari e qu'ei primari dins la vòsta escolaritat. Dins le calcul 12 còp 3 o 3 còp 12, que vau causir de botar le nombre 12 en haut multiplicat per 3 en baish, atau que serà mei rapid, que i aurà mensh d'estapas a hèr. Anem! 3, 12 còp 3, doncas qu'ei ua multiplicacion, que coneishem aquò, aqueste signe dempuish hèra longtemps. La multiplicacion qu'a per resultat un produit e que vam començar 12 còp 3, que vau començar per hèr 3 còp 2, que hè 6, puish après que vau me cargar de 3 còp 1, que hè 3. 12 còp 3, que hè 36. Coma dins la majoritat deus calculs, que comenci per las unitats, unitat còp unitat, e après unitat còp detzena. Qu'ei acabat per adara. Qu'èm partits per aquesta dusau etapa. 32 còp 23. Coma damb la multiplicacion per ua chifra, que vau començar per multiplicar 32 per 3. Que vau sonque escriure aquiu 32 còp 3. Qu'i vam, doncas, 32 còp 3, que vau hèr l'unitat còp l'unitat, 3 còp 2 que hè 6, e après l'unitat còp la detzena, que hèi 32 còp 3. 3 còp 3 que hè 9. Adara que hèi 32 còp 3, que pòdi me cargar de 32 còp 2, non, 32 còp 20. E òc, aquò qu'ei la plaça de las detzenas, qu'ei plan 20 que multiplicam per 32. Doncas, dins 32 per 20, si coneishetz plan las vòstas multiplicacions de tipe còp 10, còp 20, còp 30, còp 140, que vam hèr 32 còp 0 e après 32 còp 2. A cada còp, le resultat que va acabar per un 0, qu'ei pr'amor d'aquò que botam tostemps un 0 aquiu, que cau le botar automaticament e l'alinhar dambe las unitats, pr'amor que serà tostemps quauquarren còp ua detzena, e ua detzena que va tostemps acabar per un 0, doncas aqueste 0 qu'ei automatic. Après que pòdi contunhar la mia multiplicacion tranquillament, que vau multiplicar 2 per 2, duas detzenas per duas unitats, que va balhar 4, puish 2 còp 3, que va balhar 6. Enfin, quand èi calculat 32 còp 3 e 32 còp 20, que pòdi calcular le resultat, doncas, hèr la soma, la soma qu'ei le resultat d'ua addicion, la soma, que'm cau trobar la mia esquèira, e aquiu qu'ei aisit, 6 mei 0 que hè 6, 9 mei 4 que pòdi hèr 10 mei 4 que hè 14, mensh 1 que hè 13, que pensi a la mia retenuda, 6 mei 1 que hè 7. Qu'ei acabat e que pòdi verificar eventuaument dambe ua calculadèra o tot simplament tornar prénguer las diferentas etapas ende plan assegurar que n'i a pas ua error de calcul. De còps que i a un mainat qui pòt desbrembar de botar ua retenuda o d'autes qui n'alinhan pas le 0 dambe las unitats, o encara d'autes qui ne botan pas le 0 passat 0, doncas que balha 32 còp 2, que hè 64, qu'ei vertat, mès en hèit n'ei pas 2, qu'ei 20. Doncas que vos conselhi de plan verificar a cada còp de botar le 0. Que contunham dambe aquesta darrèra partida, que vam hèr le calcul seguent, 112 còp 123, adara que i a tres chifras, que vatz véder qu'ei tostemps la madeisha tecnica, que vam començar per las unitats, puish per las detzenas e enfin per las centenas. Anem, qu'i vam. Tres unitats còp duas unitats que va balhar sièis unitats. Tres unitats còp la detzena que va balhar tres detzenas, e tres unitats còp un que va balhar encara tres. Aquiu qu'avem hèit 112 còp tres. Que vau passar a la seguida, que pòdi cambiar d'estilò, mès que cau sustot pensar a botar aqueste 0 aquiu, e que comenci, que pòdi notar a costat, si m'ajuda, 112 còp 20. Dus còp dus, e pas dus còp un, que cau començar per l'unitat. Dus còp dus que hè quate, dus còp un que hè dus, dus còp un que hè dus. Que vau adara me cargar de 112 còp 100, exactament, e pas nat un. 112 còp 100, que i a dus 0 aquiu, que va balhar 112 còp 0, 112 còp 0, doncas que pòdi escriure dus 0, puish, perdon, un còp dus, dus, un còp un, un, e un còp un, un. Que pòdi adara acabar le men calcul e hèr la soma finala de tot aquò. Le resultat de l'addicion qu'ei la soma. 0 mei 0 mei 6 que va balhar 6. 4 mei 3 que va balhar 7, mei 0, 7. 3 mei 2 que hè 5, mei 2 que hè 7, 2 mei 1 que hè 3, e 1 mei arré que hè 1. Le men calcul qu'ei acabat, que pòdi adara verificar a cada còp o utilizar ua calculadera. Qu'ei acabat per la multiplicacion, que vos soèti un bon dia, ua bona fin de setmana o ua bona represa si ei la debuta, e a lèu!